Otra vez acá estamos, delante del avión. Sí, acá estamos con el sanjuanino. Viene el sanjuanino hasta la tuerca. Dale, sanjuanino, mira, mira. Qué gorrita que te ganaste, Esteban. Mostrámela, mostrámela. Qué linda que es de la Nike. Qué linda. ¿Cómo te cagué la gorrita? ¿Cómo venís, Santino? Hasta la pelota. Y acá venimos con todo Eduardo. Para San Juan, para San Juan, para San Juan. El pibe, el pibe, el pibe 10, el pibe 10. ¿Cómo venimos, Dios mío? ¿Y cómo viene acá entre el hombre? Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Qué lindo video que vamos a hacer. Mira qué marinero de lujo que tengo acá hoy. Qué marinerito. A ver qué viene acá. Mira, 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 mira. Doblete de mérito por un lado. Vamos, vamos. Vamos San Juan, no vaya tan arriba. Vamos San Juan. Dale bichero, Wii, dale con el bichero. Sigue el video. Por 10 kilos la gorrita y viene con algo más de 10 kilos, me parece este muchacho. Y para colmo hay como 20 testigos. No vaya tan arriba. Ah, sí. Oh, iba a asomar. Iba a asomar. Ay, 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 iba a asomar. Acá viene un salmón. Y acá viene, bueno, ahí nomás, doblete de salmón para el hombre. Doblete, un metrito. Metrito para atrás. Aguante, muchacho. Y acá. Doblete aquí, no se puede tirar un tiro por el pelo. A ver cómo viene acá. Acá viene mi amigo, otro salmón, doblete de salmón. Aguante ahí nomás, aguante ahí, amigo. Aguante ahí con doblete de salmón para Santino. ¿Y qué viene acá? ¿Y qué gorrita que ya me la estoy dando? Ya la quiero, ya. Tiene que ser la cosa ahora. Ay, cómo mi peladita va a estar cubierta con una gorrita Nike. Esta que no se ven. Va pasando de campeón en campeón. Mira otro doblete de salmón ahí. ¡Qué bárbaro! ¡San Juan! ¡San Juan y Boedo! Mirá ahí, pibe. Y acá viene otro, a ver que viene acá otro doblete del monstruo que tenés abajo. ¡Increíble! ¡Ay, ay, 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 ay! ¿Qué me decís, chabón? ¿Qué me decís? ¿Dónde estás? Mirame acá. Impresionante. Bueno,